Pan gyrhaeddais i ym Mary Immaculate yn 2010, un o'r heriau oedden ni'n ei wynebu oedd nad oedd y plant yn llwyddo i gael y canlyniadau y dylen nhw, ac un o'r pethau roedden ni eisiau gwneud i wella hynny oedd canolbwyntio ar sut roedden ni'n tracio plant ac yn bwysicach yr hyn oedden ni'n ei wneud o ganlyniad i'r hyn oedd y data ni ddangos. Roedden ni'n gweithio'n agos â rheol o'r data ac yn sefydlu mewn gwirionedd, system oedd yn hynod o lifn yn nodi pa lefel a graddau roedden ni eisiau'r plant i cyrraedd, a rhannu hynny gyda'r staff, yn hytrach nag i bod yn orddibynnol ar bob math o ddata arall sy'n amherthnasol i'r hyn sy'n digwydd yn y dosbarth. O hynny, roedden ni'n gwybod yn iawn beth roedden ni'n disgwyl i'r plant i gyrraedd, ac yna yn amlwg yn cefnogi staff i gyrraedd hynny, a hefyd yn cefnogi'r plant. Roedden ni'n deud, dydyn ni ddim eisiau chi ganolbwyntio ar y niferoedd, ond canolbwyntio yn hytrach ar yr hyn sy'n cael ei wneud. Rwy'n meddwl fod staff yn gweld manteision hynny. Roedd yn golygu fod ganddyn nhw llawer llai o waith i wneud ar danlenni Excel, ond mwy o waith i wneud yn eistedd i lawr gyda phlant a thrafod â rhieni, sydd wedi cael effaith bositif iawn. Rwy'n meddwl mae'r ysbryd o atebolrwydd yw'r agwedd bwysicaf o'n tracio erbyn hyn. Rwy'n gwybod y bydd y rheolwr llinell yn gofyn yr un cwestiynau i mi, ac y byddai un ei gofyn i'r rhai rydw i'n rheolwr llinell arnyn nhw. Mae nhw'n gwybod y byddai un gofyn am yr un cadernid gan er enghraifft pennaeth hanes, ac y byddai un ei ddisgwyl oddi wrth y rheolwr llinell i, sef y pennaeth. Rwy'n meddwl fod y cylch yna o atebolrwydd yn hynod o bwysig. Er enghraifft. O'r blaen, doedd gan arweinwyr cyfnodau allweddol fawr o berchnogaeth ar y tracio. Erbyn hyn, nid penaethiad y dramain neu benaethiad cyfad dramain unig yw'r perchnogion, ond mae gan arweinwyr cyfnodau allweddol hefyd dros olwg ohono. Rwy'n meddwl fod y myfyrwyr yn ymateb yn dda iawn i'r tracio. Er enghraifft, fel pennaeth cyfadran, rwy'n cynnal teithiau dysgu ar draws yr ysgol, felly mae myfyrwyr yn gwybod y gallai ei ddod i mewn i'r dosbarth i drafod eu gwaith gyda nhw, eu holi ynghylch y gwaith y maen nhw'n ei wneud, can fod ganddyn nhw, sut y maen nhw'n dod ymlaen, ydyn nhw'n gwybod ar ba lefel y maen nhw, ac ydyn nhw'n gwybod beth ddylwn nhw fod yn ei wneud i wella ar hynny. Mae myfyrwyr yn hoffi hyn, maen nhw'n hoffi fy mod i a diddordeb yn eu gwaith. Un o'r pethau sydd gennym ni yw rhestrau cwch a rhestrau melyn ar gyfer myfyrwyr cyfnod allweddol 4, fel fy mod i'n gwybod pa fyfyrwyr rydyn ni'n ei targedu, y rhai sydd mewn perygl o beidio a chyrraedd gradd C yn Tygau. Rydyn ni'n gwybod pwy ydyn nhw ac yn gwybod hefyd beth sydd yn rhaid ei wneud i'w helpu i wella. Rwy'n meddwl ei fod yn gweithio. Rydyn ni'n siarad un i un gyda'r plentyn hwnnw. Mae'n teimlo ei fod yn cael ei glywed ac os yw ambell ddisgybl eisiau cael rhyw fath o strategaeth, fe allwn ni weithio ar hynny gyda'n gilydd. Eisiau gweithio ar wahân i bawb arall y fallai, neu ar gyflymder gwahanol. Fe allwn ni wahaniaethu'r gwaith iddyn nhw ac fe allai roi rhagor o help iddyn nhw, rhagor o ddylenni gwaith. Help mwy personol un i un y maen nhw ei angen, allan o'r dosbarth. Bydd y canlyniadau fis Medi yn dangos gobeithio fod hynny wedi gweithio.